Hello, hello, hello. Happy Sunday ci lo diam. Facebook lawmte i dam te hiam aw. Tuni pen, tuni pen Zehtan hun nipi thumna hi ta e. Zehtan hun nipi thumna. Khua un zong nuam mahmah e, tuni pen. Michigan khua hun hi dan hi e, tuni. Na vakhuai mahmah e. Zehtan hun nipi thumna tung ta e, tuni pen. Kawlgam lam, Asia lam a te na. Tuni bawl khin ta maw. Ni thumna gam a te na, tu na. Kikhop. Biakpiakna kipan tuni nipi ni hi pan maw. Ina Zehtan hun, Zehtan hun i cih pen Topa Jesu leitungah mawhnei mite, ei leitung mawhnei mite hong tankhia dingin ah hong pai in ah, mihing bang tektek in ah Bethlehem bawngkuang sungah Tonu Maria sung panin hong piangin, tua khit teh kum 33 a phak teh dawimangpa zetna thuak Gethsemane huan sungah khua-ul sisan luang, khua-ul sisan bangin a luang in ah a thuak ding gimnate a ngaihsut teh lau mahmah ahih manin ah a Pa Pasian kiangah thu ngen hi. Ahi zongin ah, Pa aw, nang kei deihna bang hi, hi lo in ah nangma deihna bang hi ta hen ci-in ah ama pumpi a nuntakna khempeuh Pa Pasian na ap hi. Zehtan hun i cih pen RC pawlpite in ah Topa Jesu leitungah hong pai lai-in ah Jerusalem panin ah Calvary mual kikal a thuak gimna gentheihna Lai Siangtho sungah om vive hi-in ah tuate lungngaih kikna zong kici thei. Tuate tungtawnin ah thalakna, ka Topa Jesu in ah kei a dingin ah sihna hong thuak takpi hi, gimna hong thuak takpi hi cih lungngaih kikna zong hi-in ah Zehtan hun i cih pen tua hi ni. Pumpi kidek, pumpi kidekna a nei zote a dingin ah zong pumpi kidekna hun zong kici thei. Tua hi-in ah a diakin ah Topa Jesu gimthuaknate lungngaih hun, Topa Jesu gimthuaknate lungngaih hun hi zaw hi. In, biakna dangte in ah, Protestant te in ah bang ci hiam cih leh, RC te mahmah bang ci dia, hun hau phadeuh, vai hau phadeuh, pawi zong hau phadeuh, hau phadeuh cih danin ah a tel lote in ah hong gen thei zanzan hi. Tua pen amau a tel loh man ahih manin ah zong mawhsak thei om lo. In bang hang hiam cih leh Catholic pawlpi, RC pawlpi in ah Topa Jesu phuhsa pawlpi ahih mah bangin ah na khempeuh skip cih bang om thei lo. Christmas khawng bawl lo in ah a sihna khawng lim bawl mahmah, Good Friday ni khawng lah lim bawl mahmah ta leuleu cih dan khawng zong om hi. Protestant te sungah pawlkhatte leuleu in ah a gimthuakna, a sihna cih khawng lungngai se lo in a thawhkikna pawi khawng lim bawl mahmah ta leuleu cih dan zong om hi. Tua hi in Topa Jesu i hong paina leitungah hong sihna, hong suahna thute pen tangthu dan a ki-at hi lo in ah Topa Jesu hong pai takpi, hong suak takpi, hong si takpi, mihing bangin hong piang takpi, mihing bangin a sihna hong thuak takpi ahih manin ah kiskip thei lo hi. Kihal ziau thei lo. A suah pawi khawng bawl se lo in ah, a sihna pawi khawng lim bawl mahmah. Ahih kei leh a sihna khong bawl se lo in ah, a thawhkikna pawi, thawhkik pawi khong limbawl mahmah cih dan om thei lo. RC pawlpi in ah a ban a ban in ah a kibawl to deuhdeuh hi. In, suak lopi a kisi thei lo, si lopi a kithokik thei lo. Tua ahih manin ah suahna thu om lopi a sihna thu khong bawl cih bang om thei lo. Sihna thu khong bawl lopi in ah thawhkikna pawi khong bawl cih bang RC sung kingah lo. Tua ahih manin ah i gen noppi in ah, tulai Khristian tampite in ah tua dan in ah ut ut in ah bawl ziauziau thei maw? Bawl ziauziau thei uh hi. Mi tampi in ah tua dan in bawl mah ta leh, RC pawlpi in ah tua dan in ah kibawl ngei lo hi ci in ah gen nuam ing ei. Tua hi in ah, bangbang zong in ah, ban a bang zual ing ei. Tua hi in ah i thugen zom ni. A suahna pawi bawl lo in ah, Good Friday ni khong i bawl hang in ah, tua pen kineih khem tawh kibang maw? Pawlkhatte in ah Good Friday ni khong thusim lo, Topa Jesu gimthuakna thu khong thusim lo napi in ah, a thawhkik pawi ciang a lah limbawl mahmah cih dan pen Protestant Khristiante sungah tampi mu thei hi. Tua hi in ah, Khristian khat i kici a leh, Khristian khat i kici a leh pen a banban a, a ban tangtak a i bawl ding ahi hi. Tua hi in ah bawl hun nei, bawl lo hun nei ci khong, skip nei, skip, ut teng bawl, ut teng bawl lo ci khong mate, ut lo teng bawl lo ci khong zong Khristiante a ding in ah hoih lo hi. Tua dan pen RC pawlpi in kizang lo. Tua hi in ah, pawlkhatte leuleu in ah, tulaitak a Protestant sungah ei mi sung bangah a lang mahmah bang hiam cih leh, pawlpi in vangam hong tun lo hi. Pawlpi in vangam hong tun lopi, pawlpi khong thupi kei ci in ah tampi takin gen hi. Ken bel bang ci dawn ka hiam cih leh, na belh pawlpi, sawma khat khong na piak tangtangna pawlpi, mission fund ding khong na piak tangtangna pawlpi, na belh na suan pawlpi in ah vantung gam nong na tun toh theih nading a hong makaih thei lo, hong makaih zo lo, lampi hong lak zo lo ahih leh, nang a ding in ah pawlpi na neih thaman om lo ding hi, ci in ah kei bang dawng ing. Ahi zongin ah RC pawlpite, Catholic pawlpite in ah ei i upna bang hiam cih leh, RC pawlpi sungah ka om manin, RC pawlpi i hong hilhna, hong lamhilhna tungtawnin ka zuih zawh nak leh, ka belh pawlpi, ka omna pawlpi, ka zuih pawlpi in vantung gam dong hong tun ding hi ci in ah upna i neih manin ah, RC pawlpi thuzui mite in ah ka pawlpi in vangam hong tun ding hi ci in ah i genna pen tua hang hi. Hih ABC minte i lu tungah suang a, tua tawh vantung gam kipai ding hi lo hi. Ahi zongin ah i pawlpi in ah RC pawlpi sungah i pawlpi in ah Pasian thuman thutak tawh hong makaih hi. Biakpiak dan a kipan khomul le lengga zu siampite koi dan a hong pai cia kipan in ah a na khempeuh ah RC pawlpi hong lamlahna, i pawlpi hong lamlahna, hong makaihna te i cih khempeuh pen Lai Siangtho tawh a kituak lo khat zong om lo. Lai Siangtho tawh a kituak lo khat zong om lo. Tua mah bangin ah kum 2000 a pha ding, a pha hi ta in ah kisia cih bang ngei lo. Dawimangpa'n zong nawk zo lo hi. Tua ahih manin ah i pawlpi hong makaihna khempeuh Lai Siangtho tawh a kituak, i popte, i siadawte i phuahtawm cih bang om lo in ah Lai Siangtho Pasian deihna vive tawh a kituak in i pawlpi in hong makaih ahih manin i pawlpi hong makaihna i zuih zawh nak leh, nang le kei in ah i zuih zawh nak leh vantung gam dong hong tun teitei ding, hong tungsak zo teitei ding hi ci-in ah i upna hi. Protestant pawl nangte in ah pawlpi in vangam hong tun lo hi ci napi in pawlpi phuanphuan, pawlpi phuanphuan hi. Pawlpi a photphot khit uh teh ko pawl ah lut un, no pawl sang ko pawl hoih zaw hi. No pawl sang ko pawl hoih zaw, no pawl sang ko pawl ah setvan kicing zaw ci ahi zong, no pawl sang, no pawl ah worship makaite sang ko kiangah worship makaite siam zaw hi cih khawng a kipan e. In pawlpi phot behbeh, phot behbeh. Ahi hang a lah pawlpi in vangam hong tun lo ci. Ken bel tam dawn keng. Tu le tu a kiphuan tawmte bel Jesu in hong thei kha le hong thei kha lo ding bel thei keng in. Ahi zongin ah tu le tu a kiphuan tawm pawlpite in bel vantung gam bel hong tun hethet lo mah ding hi. Bang hiam cih leh sia dang nal khat peuh i pakan zonna, an nek zonna in kei bang tuah lel ing. A omsa pawlpi phungvuh ning ci lo. Tulai pastor tampi tak zong ama i angsung dikhualna le Mangte pa le founder a utna tawh pawlpi thak phuanphuan. Zomite sungah bang a mi kibehlap lo napi in a pawlpi kibehlap hi. A mi ciangah kibang kibehlap lo. Khua khatah 500 pha le 500 bek mah pha. Pawlpi ciangah khang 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 mai e. Hi zong a ngaihsut huaipi mate. A ngaihsut huaipi hi na. Ken bel tam dawn lo hi. Tu le tu a na phot tawmtawm uh pawlpite in vangam bel hong tun hethet lo ding hi. Tua bel nak man lua uh teh. Ahi hangin ah RC pawlpi ahih leh RC pawlpi sungah ka om man un ah ka pawlpi un ah vantung gam dong hong tunpih ding thuman thutak nei, thuman nei, thutak nei, upna man, thuman tawh hong makaih ahih manin ah ka tung ding uh hi ci-in ah kei bang ka gen hi. Na khat peuhpeuh a sit le a tuh om hi. Van le na i cih Japan bawl ahi zong, US bawl ahi zong in ah, a tuh le a sit om hi. A sit a om khit teh a tuh piang thei pan hi. A tuh a pian khit teh a sit piang cih bang om thei lo. A sit hong pian khit teh, a sit khat hong pian khit teh a tuh hong piang hi. A tuh in hong zui hi. Sente bang a tuh a bawl siam, a tuh bawl siam mahmah mate i theihsa mah bangin ah. Tua hi in ah a sit a pian khit teh a tuh om thei pan. Tua mah bangin ah biakna sungah zong a sit le a tuh om hi cih pen bel i theih ding thupi hi. Tua hi in ah Khristian, Zomite pen Khristian pen 99% pen Khristian hi hang. Tua hi in pawlpi nung van, na pawlpi, na omna pawlpi, sawm a khat bang tampipi na piakna pawlpi, mission funding ahi zong, building funding ahi zong, sum le pai tampipi nei lo, nei lo pipi a na khiatna, na piakna pawlpi in ah vangam hong tun kei teh na cih le pen tua pawlpi pen belhtak lo hi nang a ding in ah. Belhtak ngiat lo. Tua pawlpi sungah thuman thutak kigen lo hi pah hi. Vantung gam dong na tun theih nading in ah tua na belh pawlpi in ah thuman thutak lam hoih lam pha hong lak zo lo cihna hi. Tua ahih manin nang pawlpi nei kei la na innkuan in ah om lel lecin Pasian tawh direct in kizom ziau inla, pawlpi nei kei lecin senpi zaw lai maw. Tua hi in ah na pawlpi in vangam hong tun loh ding hi na cihcih leh pen na pawlpi pen a gina lo, thuman thutak tawh hong makaih lo. Pawlpi mi khempeuh vantung gam a tun theih nadinga thuman thutak lampi man hong totpih lo cihna hi. Tua pen mite tungah nang teci a pangpang hi teh maw. Pawl in vangam hong tun kei na cih leh tua hi pah hi. Ahi zongin ah RC pawlpite ahih leh RC pawlpi sung i om manin ah i pawlpi hong makaihna i zuihzawh nak leh hong lamlahna danin i pai nak leh vantung gam tung pelmawh ding cih upna i neih leh a tung takpi dingte zong i hi hi. Topa Jesu i phuhsa pawlpi, Peter zu tungah na tungah ka pawlpi ka lam dinga hell khua kongkhakten zo ngei lo ding hi. Lei-ah na hente vanah ka hen dinga, lei-ah na phelte vantungah ka phel ding hi ci-in ah Topa Jesu in a nungzuipi Peter zu tungah gen hi. Tua gen mah in ah, Peter aw, kei nong it hiam? Ci-in ah thum vei na dong hi. Hong it mah ing Topa aw, ci-in ah thum vei a dawn ciangin ah, ka tuute na cing in, ka tuute na kem in, ka tuute na vak in, ci-in ah Peter zu tungah pawlpi na phut hi, na lam hi. Tu-in ah Peter zu nungzui 12, Peter pana a kizomsuk dim diudeu khang 200 le khang 60 le khang 7na tua Pope Leo hi ta in ah, RC pawlpi, Catholic pawlpi ahih leh pen tangthu a nei, history a nei mate. Lai Siangtho sungah om lo tampi tak zong tradition ci-in ah, sithong tetti ci-in ah tampi a kinei hi in ah, khat veivei ciangin ah ei RC thuzui mite mahmah zong sia dang nal khat peuh thugen zong ki-um thei. Mate, a piau pai kei, Pasian thuthuk thei lo napi in piau pai gawp a, piau pai gawp in ah, gupna kitan thei lo hi cih khawng ahi zong, gamtatna kisam lo hi cih khawng ahi zong, tua dan a dang nal khat peuh i thugen khawng ki-um thei zanzan hi ei RC thuzui mite mahmah zong mataw. Ki-um thei zanzan in ah hi zong i kidop mahmah ding pen thupi mahmah ding hi. Tua hi in ah na khempeuhte kicinna pawlpi hi. Pawlkhatte in ah RC pawlpi Jesu in cikin phut hiam? Ahih kei leh, koi lai-ah phut hiam, koi lai-ah tua ci hiam ci, amau a khawng tawh hong tehkak thei uh maw. Tua pen amau a tel loh man ahih manin ah zong mawhsak theih khit om lo. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah Peter zu tung pan ah pawlpi na phut hi. Amah vantung gamah a thawhkik khit teh vantung gamah kahto ta ding ahih manin ah amah i siampiza khempeuh nungzuite tung a ap khit teh nungzuipi Petru tungah i Topa Jesu in ah a pawlpi na lam hi. Tua pen a nungta Catholic pawlpi kici hi. Tua ahih manin ah tulai dangnal, sia dangnal khat peuh i thugen pen um lo ding. Tulai-ah Pasian thu pen minam dangte bel thei khang, Zomi pastor tampi takin ah Pasian min paulap a sumzonna a nei, Pasian min pen dah pakhuang dan a a nei, sumzonna a nei mate, sia vakvai, sia dangnal pen tam cih taka tam ta hi. Kidophuai mahmah, kidophuai mahmah hi. Tuate i thugen khawng ngai lo, ngai ngai a mate, i upna khawng i puksak khak a leh tua pen dahhuai mahmah hi maw, dahhuai mahmah hi. In thuman thutak bel a gen khat le nih om sam e, ahi zongin ah 90% pen sumzonna, Pasian thu pen sumzonna a nei, Pasian min paulap a sumzonna a nei, sia vakvai, sia dangna pen tam lua hi. Ei Catholic thunin mite zong kidophuai mahmah, kidophuai mahmah hi. Tua hi inah tuni inah i gen noppi pen bang hiam cih leh Topa Jesu mi bangin hong piang a, leitungah kum 33 sung nungta inah a suah a kipan a sih dong, a thawhkik dong leitungah om ahih man inah, a suahna thu bawl lopi, a sihna thu khawng bawl, a sihna bawl lopi, a thawhkikna khawng i bawl a leh Khristiante lakah a tuh, Khristian tuh hi ding hi. Na pawlpi kem siapa, na makaipa ahi zong inah tua dan in hong bawlpih leh hong makaih dan man lo hi a, na omna pawlpi zong pawlpi a tuh hi thei ding hi. Pawlpi a tuh, Khristian a tuh zong kici thei maw? Tuate lakah a om kha hi ding hi teh, ci-in ah tuni-in ah gen nuam ing. In skip nei lo a, mate na khat peuhpeuh skip nei lo taka, bangmah skip nei het lo takin ah a banban ah i hih ding pen Lai Siangtho sung zong om hi a, uat thu hat at siam khat peuh, mate, tangthu at siam khat peuh at hi lo hi cih pen kigen nuam ing ei. Kigen nuam ing in ah, Khristian i hih leh zong a sit, Khristian a sit hih sawm ni. A tuh lakah pha kei ni cih tua tuni kideihsak hang ei. Happy Sunday ci nei vekpi in ah.